Es tuyo. ¿Y el tuyo, hijo? Dios mío, ¿cómo agarré este lapicero? Demasiado. Y lo otro. Ahora no es puro vídeo ahí. Sí. Se está muy bonito en la cámara que. ¿Ah? Se está muy bonito más azul en la cámara que fue. Toma. Y lo que más adelante. Y no, bueno, nos devolvemos a filmar, que vamos a seguir un poquito la velocidad para que no se meta. Vamos en el pelín. Tremendo túnel. Primera salida en dirección a Ruta Provincial 82. Ya le dije, ¿verdad? Ahora vamos. Llevarte una soga, sale el cogote de una tarántula, el pastor de tarántula iguana.
Messi y a Maradona. Van a observar en la zona del pasto entre las escaleras que hay dos placas. Esas dos placas dicen los dos nombres que tuvo el estadio. A partir del año 1982 el estadio comienza a llamarse Estadio Provincial Malvinas Argentinas y se coloca ese nombre en homenaje a la ciudad. No, va a ser por adentro de la bodega y después ustedes pueden ponerse adentro de un wine bar que tienen aire acondicionado o afuera, por eso no hay problema. Ok, gracias. Por acá pueden tomar asiento, si quieren ubicar, ahí les acerco las copitas y en unos minutitos vamos a arrancar. Ok. Como no puedes, tú tomas un kilo. Si estás tomando otro te va a estar igual. Te pones como una visita con pastelitos y vas comiendo eso con pastelitos y te traen el otro. Este bebé de mamá. Como con papitas. Este es papito. Para pasar el sabor del primer vino y pues vale. Imagino que te van a probar. Más famoso que conocemos es Lautaro Martínez. Claro, y yo soy literalmente Lautaro Martínez. ¿En serio? No me van a creer, pero si tienen la oportunidad de verlo. O sea, más personal que esto igual no va a haber, ¿no? Pero Para que haya evidencia. Lautaro Martínez. Oh, sí. qué Para que vean lo común que es ese nombre, por favor. bueno. Tú sabes que en la parte de atrás del DNI dice cuántas personas se llaman igual que tú, ¿no? Mentira. Sí, de acá. Ahí. El número 4, ese está allí. 4 personas. Pero es igualito, el mismo apellido. Ah, Todo igual. exactamente igual. Ya no sabía eso. Lautaro Martínez, a ver, millones. Y vamos a comenzar con este vino blanco que se llama Torrontés. No sé si lo han probado. Para mí es una de las mejores variedades de uva que tenemos en Argentina. Y esta va a ser su copita con la que vamos a hacer la visita. Me imagino que los 4 toman vino. Sí. Hablando de los adultos, obviamente, ¿no? Sí. Yo si le damos una copita acá al muchacho, va a empezar a correr en círculos. Ahora de repente habla cuando si le damos alcohol. De repente empieza a larga la lengua. Sí, la cosa se saborea. Parece juguito de pera, pero no es juguito de pera. Es un poco más peligroso porque tiene alcohol. Ahí vengo y salimos con la visita. Salud, chicos. Si quieren dejarlo, Seguro, ok. si quieren tener aún más seguridad, pueden dejarlas acá dentro en la mesita, así como prefieran. Salud. Salud. Buena salud. Salud, muchachos, que se repita. Salud, que se repita. Bodegas para producir otros vinos, pero no producían vinos acá, digamos, eran solamente productores de uva. Durante 4 generaciones se mantuvieron igual y hasta el día de hoy que la 4ª generación de la familia que conocemos como la familia Celazo comienza a producir vinos en el año 2007. En ese año la familia comienza a vender vinos en la calle, justamente en estos, donde hoy se ubica el hotel de la bodega y que en algún momento fue la casa de la familia. Más allá de esto, con respecto a y guardados hasta que sea necesario su uso. En bodegas como Viamonte, donde no tenemos tanta producción, los vinos en general No.